O to wa gollini ma bara. O sage koye i ganda ro ne kunɲi gudangani firiji noxondi i ga i gana. Subhanallahi. O sage bito sikki i ganda sorono o na ro kunɲi gudangani firiji ni na i ga. O sage telle ken gollira o ganari i go ngano meme o na to tampiya. A na soxoba ndugu. O ku a na time konno i go ndangani o ga moto wurunden kinne time be. O ku a na hakatin konno i go ndangani a gan siri moto wurunden kitana time be. O kawanten no bosunu kwayi, dinen ta kuyiguya. Subhanallahi. An ga na ko, i na ti no, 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 a hay wuto yaxaru kamma. Wallahi billahi talle mare ɲaxara an ken be ginterin kani, n ke da an ken cuni Alla kome ɲa, o ga na kara. N ke ga na kara n da n tarono ke xabura di. An ke ga na kara an di n tarono xabura yi. O na tu nanti yomali kiyoma digame. Sange heti. Komadi heti, ho heti, ariniya. Ke dunani transit ɲe, o kiɲene anu ŋani. Woto o maxa me jamba. O maxa me jamba. He yaxara, an ke ɲimme an da lingonday. O hay keni yaxaru ɲa kana, yaxaru kubenu kinanu gati nta gollini. O hay kana lenki. O da kullaga kumma yaxaru mbaga. Ke salaxowa, a mari kine nta nta gollini, a xa di rakke ŋuɲi. O ri yaxu ɲa, o mari golle. Sere be kina ga da killen kina ŋa ŋa golle, an kina tiga, an na mama, an na tanun tigi. An ŋa tu Alla da chance kini yigo ŋa. A ti yigo ŋa na katu yaxini ma naxato. Gella ga na ɲa a siye ŋa da, a do gella ga rawai. A na yaxi ma naxato. A ma liŋo kini ya de, a da condition ɲa saxa kamma. Yigo be ga ma ɲa ti moxo ŋa, an ɲangente ɲangili yowmal kiyoma. Awa ke condition be o yaxaru ga ke gollin piya. Alla ma saxo kamma i karta tata. Bari o ga ri tuŋa ke, o ga ti o gollini ya. O ga na tu nanti golle ke do yonki liŋun ta telle dome. An ŋa ti an gollini, an na make sure yigo ŋa a ga lahi moto wurunde ŋa time be a kinai. An na make sure nanti koto kota an ga ne kara, an ga Gine ke taxuna moxo be non, Gine ntaxa yere kundunŋa. Gella ga na ɲi xasoro hilli ba da ga ne xay meno a ga gemari nanta na ɲa bito hilli, because yes, that is kora tonŋu tonŋu. Gabe ni bito ku hilli ay sabu mane an nan kine da lemmun bane ay. Ke ɲa ga ne xala da ŋa xempe ke ŋa, bara an na yaxaru ɲi na koye i ga nda na firijindi. I gandi bane ke i go na i ga, na i ga, na i ga, ma ga di tu boga di laganu ŋa daga de i gandi xobe sella ɲa. Na yaxare ɲa haya maxa. Ke ɲaxare an ga na ko yere ga golliran. Kine ŋa na yeri ni kandi, yaxare ŋi sa ko sungu tawa telle. O yogonu golle ke ga na liŋo kitteni, mo ga daga 12 hours wutu. Man no dangani ken 12 hours ya. Nata, o na kanŋen kita, o ndaga o na beranun xobo, o na kanun cigindi. Gabe xa ke dabarni, hibe ga ni ŋa da ke topic ri ti TikTok. Na munda sarano kubenu ga ti halle, a su heti de, sarana siru ŋa di. Kubenu yimmenu ga ken konni remmun dangani, ho siru ɲane, xarawa ɲane, haqqile ɲandi kita. Xa ŋa saranon su ɲagana. Sarano su an ga ni sarana, har an ga na ɲi melle ma ɲagana, ŋa mundunu haqqe. Ŋa haqqe munduna ŋa, xa na ɲa ti Alla yi. Kubenu ga hari ritini remmu ŋa tuŋa ke. An ken na mani taxunu, an na mani xallen buraxu yi, a kari wulane hagare ke bera xobo, kati hagare ke ka sigindi do ke, an ta gilla an nan gollin kina maduŋe, a ga maduŋe, kammo ga maduŋe, maxa battara le maxo ŋara. Hey, yaxu ɲani ba mamanini, a ga nta ŋa i go tanani. An ken pay ko a ko nalle munda. An na lemne ke sigindi kina kani. Wallahi ŋa nta n jamba. Laxara kota nti moxontu xa sarana yaxare su ga karo ni remmen torondi nta n xa moxotu no ŋani. Nta n moxotu fereng. Lanta tina ŋa tele jahannaba xa nta n moxo ɲatu nti ɲimme xa moxotu. Sere gabe hergo yere a sababun kite ku sarana yaxaru a di. Tonŋu ɲani sarana yigu yogonu xa wona i giridin to ɲani. I yogonu da lenɲaxaru ɲa sigindi lenɲugun sigiraŋa. I na lenɲaxarun puse, i ni puse, i ni puse, a na yimmenu ma hibe kita, i na ti renɲaxarun na ken kita, i na ti renɲaxarun ni kanun cigindi, i na ti renɲaxarun nan cigi kan tusenŋa, i na ti renɲaxarun nan cigi xo yigu xore. Awa tonŋun taxa koni i di kinanu naxaŋa, hari i di kinanu ŋa na gaɲa, i na tonŋun bakka i kalli go maxa, i na kini renɲaxarunŋa. Mi ga ta an ta sanga na tin kere me ŋa, an ga nta i go tanani, subhanallahi. Xa pampatan paxin na sarana yaxaru ku a maxa yi. A su nata. An ke ɲaxare na ma da n ken digame mugu. An xa na xusa sage diga mburu jabi nan kinai. An ta ho ɲani nda, an ta ho ɲani nda. Tonŋu ɲani, o watu nanti o soninka yugu ŋa lenki lenki. Na ho ɲa yaxare nda ŋani, a ma gabu. Bane bane ani. Kubenu ga ho ɲana yaxaru nda bane bane a ma gabu. Bari, an ga ta ŋolli ne, i ko n ga da chance kinaŋa nan ta na ŋolli. Maxa dunŋe, ke ŋolle ga ro na ɲin kollandi, manga mungunu da li menga. Hey, soninko n ga tini kebe dangani batara lemme, batara lemme, xa watu sere be ga ni batara lemme ŋa. Sere be ga ri ke duna di, an do zéro ŋa kiɲe laxara, an ɲa ni batara lemme ŋa. A ga an na lo yaxundi, yaxun tanpiye ŋa moxo me soninka yaxare, o kuma ya, o ba duna linŋoyen kita. Geli geli an buci nan poti poti, an pa an ma maxa mare ŋa, an ŋa an pa wa maxa mare ŋa. Sino 17, 20 sine, tanbe an ga duna linŋoyen tunu. I hanɲan xiri ga an kinni ke yigoyi. Aya hay ken kusaxu ŋutanŋa, ken toxen pay. An na ri koy bana, an na noxo ŋutu, ma xasu bana, an da noxo ŋutu. Nuxuntaxun toyen da mini maɲa, haram maɲa ko an taxa enjoy.